Jo, ech menge mir stinn hei, et gesäit ee se schonn, se ass schéi grouss, schéi gëllen. Ass déi schwéier? Ech weess et emol net, ech hu se elo selwer nach net opgehuewen. Wéi genau sidd der op d'Idee komm fir dës Trophée esou, ech soe lo mol, grouss ze maachen? Bon, also et ass am Fong eng eng Toque vun engem Chef. D'Cheffen hunn ëmmer hir Toquen op. Et ass ëmmer gesot ginn, méi wéi wat d'Toque méi héich ass, wat de Chef besser ass. Dat ass net ëmmer richteg. Bon, dat hei ass elo eng eng gëlden Coupe oder Toque fir déi déi zwee Kandidaten elo haut hei nach e bësse schweessen. An dat ass déi selwecht Coupe, wou och virun zwee Joer op der Kachausstellung zu Stuttgart d'Nationalekippe gekämpft hunn. An och eng ähnlech wäert d'nächst Joer op der Expogast, déi hei zu Lëtzebuerg ass, dann och verdeelt ginn. A mir hunn eng éischt Plaz, mir hunn eng zweet Plaz, déi drëtt Plaz hu mer scho verginn. Haut geet et dann ëm de Kampf. Et gesäit een, hei brutzelt et nach ëmmer. Wat kënnt Der eis dann nach iwwert Rack erzielen? Bon, Rack Porcelain ass eng Keramikfirma, déi haaptsächlech am professionelle Beräich täteg ass. Mir liwweren europawäit oder souguer weltwäit Eis Telleren, déi der oft am Asaz gesitt. Mir produzéieren, wéi gesot, fir d'Gastronomie all Joer nei Kollektiounen. An déi Tellere mussen a sech eppes hu wat de professionelle Kach brauch. Dat heescht, si musse resistent sinn, si mussen zolidd sinn, si däerfen net direkt futti fueren a virun allem musse se och jorelaang nozekafe kréien. A virun allem och ganz schéin ausgesinn, dat dann d'Kreatiounen souguer nach méi zur Geltung kommen. Ech mengen, lues a lues, hei ass schonn schonn ee prett. Kënnt der gären enk e bësse méi Richtung Kamera weisen. Wat genau ass dat doen da lo? Dat doen, dat ass elo am Fong geholl eng eng Spinat mat Rucola, mat enger Framboise Vinaigrette, Äppelesseg drop. An dann hu mer en Halloumi, dee wollt ech fir d'éischt ugrillen, awer dee schmëlzt komplett ewech. Dofir hu mer deen am Schäffchen eng Kéier waarm gemeet an den herno hu mer dee Crunch, wou verbrannt war, deen hu mer dann herno driwwer gemeet, dass en awer nach e klenge Crunch huet an dann huet een nach e puer Saache fir d'A dobäi an ech hoffen, dass et da schmaacht. Maja, ech mengen dann, wat sees du dozou Camille? Gesäit op jiddefalls vun noem scho ganz, ganz lecker aus. Jo, mir hunn den Teller nach net ganz gesinn. Mer stellen deen natierlech och hei an eis Kiche vu Willy Pütz. Da kënnt der dat mat eise Kamerae vun uewe bewonneren, wat de Jean Klomp do gemaach huet. Normalerweis schafft dee Jong an der Coque an natierlech si bestëmmt och doheem ganz vill Supportere vun him fir en ze ënnerstëtzen. Bonne Chance deenen zwee a mer wëssen natierlech net wéi d'Jury dat herno wäert appréciéieren. Mir komme lo gläich bei si zréck.